Alsaama Lansonkonkee Forum, bii m maŋ naa update la foloo. Ntolu la jaŋ saayiŋ, 10:30, Gambia 7:30. Alsaama, Jarka, alsaama, Professor Sanyang, alsaama m baamaa Sirifu Musoo Kuresi niŋ Asimi Kerewane, alsaama, DJ, alsaama, Anne Sise. Bari n na fenka doo daali maŋ murundi jee de. N na fenka. Bari m be a fo la ali ye, m be ali saama la, nte le mu Lansonkonkee ti, m be a fo la Ala ye a baraka. Jul jalali wal kirami. Ala, m be tentu la duniyaa to jaŋ, n na alikiyaama fanaŋ, Ala maŋ ke la tentulaa ti i ye. Ko saa te baayi la. Bari n ka meŋ fo Gambiyanoolu ye, m faata ali ye feŋ ke n ye. Nte ŋa moolu soto le, n niŋ moolu le wuluuta, i si feŋ ke noo n ye ne. Ali i ɲininkaa baŋ, nte le mennu wuluuta. Bari hani wolu maŋ i batandi. Aduŋ a ŋaniya be ne puru i ye a ke n ye. Bari m maŋ i batandi. Because niŋ i ka i faŋ daaɲini noo, mennu ɲanta i maakoyi la, i bula i ye doolu maakoyi. Ŋa Ala tentu n na family ma. Kanjura Sonko la family, ŋa musu to, kee to, dindiŋ keebaa, ŋa Ala tentu a ma. M be ali tentu la, m be ali jayi la. N dokoolu niŋ m barindiŋolu niŋ i bee kew. Bari m be a fo la Gambiyankoolu ye ko Lansonkonkee ko ate be dookuwo ke la Gambiya ye fo a ye faa. Bii n na diyaamoo be siyaa la baake, because n na ɲiŋ diyaamoo, n faamaa le wo kuntu. N faamaa niŋ wo le be kacaa la saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Duniyaa bee ye a loŋ, Gambiya ye a loŋ, n niŋ wo le be diyaamoo la Sweden kono, m be diyaamoo raayiŋ kumandi. Bari m be ɲiŋ fo la ali ye Gambiyanoolu, nte Lansonkonkee, nte le foota tubaabu duu taalaa bee ti kodoo la. Nte le maŋ kodoo soto tubaabu duu taalaa bee, bari wo moo te tubaabu duu kono meŋ kontaanita nte ti. Because n ka meŋ soto, n ka m baluwo la a kaŋ si, n ka moolu balundi a la, m buka julu taa a la. Ndeniyaŋ Sonko Bankira Koli, Ala la Kanjura Sonko la Sadio niŋ Njaay niŋ Kee niŋ Siise keemaa, i dimmaa Lansonkonkee, Kanjura diŋ foloo. I proud myself, n wuluuta Kiyantankulaari, n taata meŋ ɲoomi la meŋ. Niŋ a kuyaata meŋ ye, i bi taa Ala le nooma, i ye a teesi. Niŋ a kuyaata meŋ ye, i be tilimbaliyaa la, i ye i faŋ barama. Bari a buka nte dewu. Because m buka a fo moo ye ko, i kana a ke teŋ. Moo wo moo i be a buuɲaa. I faa, waatoo moolu ka n kumandi i ka a fo n ye, muŋ ne i ka tuubaa fo la, n ko ali maŋ ali baaɲolu kanu, bari wolu ye i daa le. Nte baamaa meŋ ye nte toopatoo. A ye n toopatoo fo n futata bii ma. Nte maŋ wolu la kumoo fo. Fo Ala te nte poniisi la. Niŋ ŋa semboo, m be a fo la. Ŋa diŋolu meŋ wuluu, m be i fo la. Ala le ye i dii n na, wo le be i taa la. Ala baraka baake, Lansonkonkee Forum, m be ali kontoŋ na. Niŋ meŋ si a futandi noo, m maŋ tara update la de. N ka ali ye a moyi le, m maŋ a fo teŋ teŋ teŋ. M be duwaa la Gambia le, aniŋ n na UDP kafoo, aniŋ Gambia bee. Because m be party meŋ fee, particularly my party, wo le mu UDP ti. Bari m be duwaa la moo wo moo be Gambia, Alamaa Ala ye kayiroo jindi. Ousainou Darboe, Alamaa i la leadership, Ala ye kayiroo jindi Gambia, moo bee, Ala baraka. Lansonkonkee Forum, moo meŋ wo merendiŋ, n ka ɲiŋ kumoo meŋ fo teŋ, moo wo morondi ye a moyi, i si a loŋ Lansonkonkee le ka diyaamu, m maŋ tara update la. N ka nte faŋo le taa fo. Aniŋ n na forumoo diyaamulaa baalu, aniŋ n na forumoo moo kendoolu, aniŋ nte faŋo la moo kendoolu mennu ye a loŋ ko i ka n kumandi, i ka n tentu, m be atolu le la. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ Anne Siise ɲolu fo, niŋ i ye a je n ka Jaarika ɲolu fo, niŋ i ye a je n ka Professor Saaɲaŋ ɲolu fo, niŋ i ye a je n ka m baa musoo fo teŋ, Kuresi niŋ Haasimiŋ, niŋ i ye a je n ka Jaarika ɲolu fo, niŋ i ye a je n ka DJ ɲolu fo, niŋ i ye a je n ka moo koteŋolu fo, i be bankoo le maakoyoo la. Woto Alamaa Ala ye n kanta. Ali ŋa haasidiyaa bo n sondomoo kono. Ali ŋa n sondomoolu kuu i ye seneyaa. Ŋa haasidiyaa bondi jee. Nte maŋ a fo mu Alamaa Ala ye Gambiya diŋo bee so fene, i be UDP le wo, i be NPP le wo, i be daa wo randi. Alamaa Ala ye kayiroo jindi Gambiya, bari ali ŋa wuliyaa fo niŋ tapalewo bula. Niŋ Ala ye londoo duu i bulu, Ala, Mansoo meŋ ye n dadaa, niŋ a ye londoo duu i bulu, i si a londoo taamandi a niŋ tooɲaa la. Allahu akbar. Yawma tubla sarailu fama lahu min quwwati wala nasir. Was samai zati raj'i wal ardi zati sad'i. Innahu laqawlu fasl wa ma huwa bil hazli. Innahum yakiduna kaydan wa akidu kaydan. Famahhil lil kafirina amhil. Moo wo moo niŋ hani i ye londoo soto la, sanji maa ka jii i kuŋo to. I la maŋ naa update la de. Ɲiŋ kumoo niŋ meŋ si a sii noo daa wo randi i si a sii jee. Bari m be meŋ fo la ali ye ko, Gambiyankoolu, ali ŋa dete ɲoo la, ŋa n na bankoo dadaa, nte be duniyaa arijanna le. Nte maŋ suula ali ye m maakoyi de. Nte maŋ fo ali ye m maakoyi. Aduŋ nte faata palaasoo la duniyaa kono le completely. Hani suutiyaa m faata a la. N na musoo niŋ diŋolu le taa mu n na kooridaa ti. Nte musu, aniŋ n diŋolu, wo le taa mu nte la koori daa ti. Nte la baluwo. Ala le wo dii nte la, moo maŋ wo ke, Ala laɲinta a la, niŋ fulanjaŋ be a la, Kanjura Sonko niŋ Sadio niŋ Jaye niŋ Kee niŋ Siise. Niŋ sabanjaŋ be a la, Siise Kunda, aniŋ Njaye Kunda, aniŋ Sonko Kunda, aniŋ Tankulaari Kaabila naanoo. Haa, n na baluwo, bii m be meŋ kono, Ala niŋ wolu, wo niŋ ɲoomi la meŋ Kaabila sabu. Woto, nte faata Ala la maakoyiroo, nte ka Ala la maakoyiroo le batu. A ko nte buka kodi ɲini, nte ka n na dimbaayaa daaɲinoo le ɲini, Alamaa Ala ye wo sooneeyaa moo bee. Ali ŋa haasidiyaa bula, ali ŋa nendiroo bula, moo-wo-moo ye i daa jikoo sembe Ala la, tawakkaltu ilallahi. Wallahi, niŋ i ye a ke doroŋ, i te nimisa la. Sanji 10, n si a fo, n na sanji 15 a be kamali la, aniŋ kono, sanji 49 be kamali la November 11. Ka tara taamoo kono, i ka n deport naŋ, n ka taa dulaa to, n ka naa Gambia, i ka n deport naŋ, i be n deport la bankoo le kaŋ, fo bii, n be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 13. Woto nte ɲanta Ala tentu la le. N be bankoo meŋ kaŋ jaŋ Fiŋilaana, mennu bee ka diyaamu radio to bota Fiŋilaana, ali i ɲininkaa. N dunta jaŋ ɲiŋ karoo meŋ mina, tili 11, n be sanji 13 soto la jaŋ dammaa de. Janniŋ n be futa la jaŋ, ŋa sanji 19 le ke hoosiloo la siloo kaŋ. Moo nanata a bulu kondiŋo coodi la n ɲe, ŋa kunta yaatiliŋo la siloo kaŋ. A mu stock to, a moo te keeriŋ. N maŋ ɲaaloo moo la feŋ kaŋ, n tara koyo ŋa n baluu wo le la fo n dunta jaŋ. Bari ali ŋa sabari Ala ye, ali ŋa ɲoo tooɲewo bula, ali fata UDP ma, ali fata UDP ko i lafita Gambia la, ali kana UDP, ali kana kuma kuntaŋolu fo ma. Ntolu le ŋa Adama Barrow sindi, ŋa a tambindi. Adama, niŋ i maŋ lafi ntolu la, n tu jee, wo maŋ ke kasi ti. Lanna ka diyaamu ali ye. UDP nkoolu ko ali loo fo janniŋ Ala be moo-wo-moo kunciliŋo ke la ɲaameŋ. Ntolu le taa mu Gambia ti. Moo te a fo la moo ye bo jaŋ. Bari m be a fo la ali ye, nte be duniyaa arijana le, meŋ niŋ kantene i ka kumoolu fo n ɲe. Nte niŋ ali maŋ kiliŋ. Nte ŋa dookuwo ke m baamaa ye ne, ŋa dookuwo ke m faamaa ye, ŋa dookuwo ke n dokoolu ye, ŋa a ke n diŋolu ye. Aduŋ hani bii, m maŋ jii foofu, Ala la mansayaa m be a tentu la a kaŋ julu jala, ali wolu kiraamin. Fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazzibaani. Yawma sa'aral jinni wal insi inni istata'antum fa anfuzu la tanfuzu illa bi sultaani. Ali a fo lonnaalu ye ko, ali a fo lonnaalu ye ko, ali a fo lonnaalu ye i be politikoo kono, i ye a samba aniŋ Ala ye meŋ fo. Moo kana jiboo juubee, ali a fo lonnaalu ye ko, Ala ko, a ye meŋ fo ali ye, ittaqullaha, wattaqu yawman turja'una fihi ilallahi. Ali ye sila ate Mansoo la. Ali si i miira ko, luŋo meŋ bi naa, luŋo meŋ te baayi la, m bee be muru la ate Mansoo le kaŋ. A ko, kullu nafsin zaa'iqatul mawtu. A ko, niilamaa wo niilamaa, a bee be saayaa kunaŋ-kunaŋo ne la. Aduŋ a ko, kullu nafsin zaa'iqatul mawtu. Kullu man alayha faanin, yabqa zul jalali wal ikrami. Ali ŋa taa.